libro, no? L'hai scritto in qualche parte? Sì, bisogna che se fermi in edicola, alora. Ah, che sia un libro? Monastier. Ma me dixe cosa che ga sentìo de sta storia? Sta storia che i ga dovù darghe fogo par fermarla là, parché i continuava a portarla via e i la portava, tornea sempre qua. Ma come andava via? No go capìo sto discorso. I la portea via. Chi la portava via? I frati e e persone che no i voea che la stese qua, i la portea a Monastier Vecio. E ela no la voea star là, tornea sempre qua. E dopo i ga dato fogo al bosco e i ga fato el santuario. Ah, parché iera un bosco, iera qua? Qua iera un bosco, sì. Xe par questo che l'è ciamà Pralungo, qua iera tuto un pra dopo. Restà el posto del bosco. Sì. E par fermar la Madona i ga dato fogo al bosco? Madona, i ga dato fogo al bosco parché no la voea star. Dopo xe stata rapìa tante volte, parché i credeva che la fose stata na statua de valor. E invese iera na statua, xe na statua. De legno però, sì. Sì, de legno. E par quelo xe deventà nera, parché i ga ciapà fogo, alora? Sì. E par quelo xe restà qua, e la ga vosuo star qua. E la ga vosuo star qua. Da quelo che se sente dir dai ani veci, insoma, e dopo quanta verità che sia, no so.